Kardom, kadokave viewers korte ingjir dang aphan sitame neli pini video bonta ponthu nanglitum aphan, lasi nanglitum labangso video nanglitum thumbnail kelang mena chinipo, anpen te lake non alom social media along pini het si social media along viral lang, anpen te kadokave atum ta theklong thai pon ta, oi pisa neli ahin pen nami labangso content bonai pondet si neli video bonai pondet lang, ante anpen te nanglitum kadokave akorte ingjir subscriber lapen te Karbi Anglong arat do-an atum sitame hedi nanglitum chinilo, ilitum a-MP Amarsing Tisso along mati non abang ke dei, la 2024 election lang non itum parliament along ningkan pho apharman itum East West lapen te nal hapuran po Dima Hasao. Dima Hasao hedi, Dima Hasao arat atum ke ilitum kephaidun, ilitum chetoidun a-MP Amarsing Tisso lo. Labang ke ilitum si phaidunlo, ningkan pho apharman itum parliament house along itum lo si ilitum non ma social media along ke viral thu abang ke mane ilitum a-MP Amarsing Tisso alangli Hindi lapen English thek pameme ajok il non adhu laso parliament session along sitame alangli lam keningjedunji aphan apor nangchong thekthedet pu alam si rat atum ko-an tong ahok nahok ne paklang. Laso pini social media along pachethang phlup lo mati dei. Mane ilitum MP Amarsing Tisso alangli ke Hindi lapen English kethek pame kaki lapen confidence kavedet ajoksi alangli labangso non adhu session adhu ili Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kar-i hedi, mane Karbi Anglong Autonomous Council lapen te 244 Article A implementation ji aphan anta lam chuning thek chang apor chang thekthedet si rat atum pachini. Labangsi ko-ansi ahok ma nahok ma nanglitum comment along le nangpidun iknon guys atum dei. Anpen te friends atum lapen te Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum neli jongjong le kebonta pu kali, ta neli ta social media along theklok. Social media along theklok amatsi neli ta bonta ponthu le he, kadokave atum ta chini nangji, hente nangji pu alam si neli ta neli video bonta ponthulo, lasi kelang lahok lo, non alom ke parliament along ke session dobomlo mati dei. Lasi ilitum a-MP Amarsing Tisso aphan ke sonsi abang social media along tok le he pangdak ponlo. Mane ilitum MP Amarsing Tisso Hindi lapen English thek pame kaki lapen confidence kavedet ajok. Confidence kavedet ajok alangli motion of the thanks on the President address pu a-session ahut alangli apor chohangdun thekthe cholong thekthedetlo. Anpen te ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kar-i labangso 244 Article A implement ji aphan apor chang thekthedet, ningje thekthedet pusi abang pu le he. Ko-an ta ahok nahok neli la chini hui. Sita neli ta abang pini lo, neli ta publish detlo, mane neli ta labangso nanglitum aphan kadokave atum aphan ta neli bonta ponthudetlo. Chokche pachet pachet dokok thai ta neliphan comment pinon. Lasi ahok ma nahok ma nanglitum comment along hedi nangpidun iktha friends atum kadokave atum ta.